Jangan lupa subscribe, like, subbreaker apa itu? Dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kembali lagi di channel STMJ Project. Kali ini saya akan mentutorialkan bagaimana cara menambahkan efek suara Google ya. Ya, efek suara Google. Mungkin kalian belum tahu bagaimana cara menambahkan efek suara Google ya teman-teman. Seperti ini contohnya. Kita lihat. Jangan lupa subscribe channel STMJ Project dan jangan lupa komen, like, dan share. Nah, seperti itulah contohnya. Langsung saja, tidak usah banyak ngomong. Sombong amat. Kita langsung ke aplikasinya. Pertama, kita buka Play Store. Nah, namanya Narator Voice. Ini dia aplikasinya. Silahkan kalian download. Saya sudah mendownloadnya. Kita langsung saja buka aplikasinya. Kita tunggu. A few moments later. Nah, tampilannya seperti ini teman-teman. Ya, seperti ini. Jika sudah, kita langsung saja masukkan kata-kata yang ingin kalian tulis ya, yang ingin dibicarakan oleh efek suaranya teman-teman. Saya akan menulisnya. Kita klik tanda pensil di bawah sebelah kanan ini. Kita klik teman-teman. Oke, jika sudah, kita klik tanda panah di sini di keyboard. Diusahakan kalian ada pakai data teman-teman, soalnya ini memakai pakai data teman-teman. Jika tidak memakai data, tidak bisa. Nah, kata-katanya seperti ini. Jangan lupa subscribe channel STMJ Project dan jangan lupa komen, like, dan share. Jika kalian ingin menyetelnya atau ingin mendengarkannya, kita langsung klik tanda play di bawah sini bagian tengah. Kita langsung putar saja. Jangan lupa subscribe channel STMJ Project dan jangan lupa komen, like, dan share. Nah, seperti itulah kata-katanya, dan ini sudah berhasil. Jika kalian ingin menyimpannya, kita klik tanda share di sebelah kanan ini. Kita klik save bagian bawah sini. Kita klik save. Oke. Nah, audio offline-nya sudah tersimpan ya teman-teman. Audio suara efek suara Google sudah tersimpan. Nah, seperti itulah teman-teman bagaimana cara menambahkan efek suara Google di aplikasi Narator Voice. Oke, jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa tekan tombol subscribe dan jangan lupa tekan tombol loncengnya untuk notifikasinya. Dan jangan lupa tekan tombol like dan share supaya saya lebih semangat lagi untuk membuat video-video yang lainnya. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.